Амыр-менди, хүндүлүг уруглар, оолдар! Силер-биле студияда Дарый. Бөгүнгү дамчыдылгавыста шаандан тура тыва чоннуң кедип чораан хептериниң янзы-бүрү хевирлери-биле ооң кажан, каяа кедерин билип, янзы-бүрү хевирлеринге доктаап, тыва тон, тыва бөрт, тыва идик дугайында бараалгадыр-дыр бис. Тыва тон дээрге тыва кижиниң чылдың дөрт эргилдезинде кедип чоруур хеви. Ажыл-иш, амыдырал байдалы-биле кедер тоннар аңгы-аңгы болур. Тыва тоннарны кандыг материалдан кылганындан ылгап адаары: хой азы хураган кежи тон, шекпен тон, а кырын пөс-биле шып каан болза, додарлыг тон дээр, шыппаан болза, алгы тон дээр. Негей тон дээрге кышкы, кылын алгы тон дээни ол. Кудага кедер тон, байырлал тону. Чучак тон дээрге бичии чаш опеяаларга алгы тон. Тыва бөрттерни база аңгы-аңгы кылдыр адаар. Калбак бөрт – тыва улустуң эң нептереңгей болгаш хүн бүрүде кедер бөргү. Шиш баштыг азы кожагар бөрт. Бо бөрттү байырлалдар үезинде кедер. Халбаңнааштарын бадырбас. Малагай бөрт – эр кышкы бөрт. Ол чылгычылар болгаш малчыннарга кончуг тааржыр. Довурзак бөрт, чайгы бөрт. Эр-даа, кыс-даа улус кедер. Хар ынызын дивес. Чиңзелиг бөрт. Бо эрге дужаалдыг кижиниң кедер бөргү. Ындыг бөрт-биле 40 градус соокта чылгыманнап хонары берге. Кулак доңгаш ужупкаап болур. Шаандан тура тыва кижиниң сүлдези кеткен бөргүнде, хей-аъды сиңген болур. Ынчангаш ону өрү баштандыр салбас. Чүге дизе хей-аъды ужуга бээр деп сүзүглээр. Оон ыңай тываларның бөртке хамаарышкан база бир ужур-дүрүмү дээрге кандыг-даа эрге дужаалдыг кижи бөргүн уштуп, ёзулал кылыр чаңчылдан эртпези албан сагыыры. Тыва идиктер кандыг болурул? Кадык идик – колдуу эр улус кедер, иштинде кидис уктуг болур. Чымчак идик азы хап идик – ажыл-агыйга эптиг, аңнаар, хой кадарарда кедер, уктап кедер. Боппук – бичии чаштарның чымчак идии. Тыва чон төрээн чериниң бойдузунга таарышкан идик-хевин үе-шагның аайы-биле каастап, дерип, чараштыр кедер болза, чылыг-даа, аянныг-даа, чоннуң кадыкшыл байдалынга-даа аажок эки болуру көскү. Дараазында тыва хеп-сын дугайында улустуң аас чогаалындан тывызыктардан тывыңарам, уруглар. Элеп-түреп-даа чорааш, эдержип чоруур алышкылар. Теве мөгеннери. Ийи идик. Эзеңгилер. Ийистер. Шын харыызы – ийи идик. Ол чокта сузу чок, өскези чокта сөлгү чок. Бөрт, бур, идик-хеп, оран-сава, хол-хавы. Шын харыызы – бөрт, кур. Доңганда чылыы эки, туттунарда чашка эптиг. Чоорган, бөрт, кур, эдектиг тыва тон. Шын харыызы – эдектиг тыва тон. Тектегелдей теве кадарды. Бөрт чиңзези, бөрт дошказы, бөрт маагы, халбаңныг бөрт. Шын харыызы – бөрт бошказы. Келир үндүрүлгевиске чедир ужурашкыже байырлыг, менди-чаагай.